Сираттағы йылы эстәлекле хат юлдары Рима Нурихан ҡыҙы Шәймәрҙановаға юллана. Ә беҙҙең ҡәҙерлебеҙ Нуриман районы Иҫке Бүрес ауылында ябай эшсе ғаиләһендә донъяға килә. Әсәйебеҙ яҡшы күңелле, абруйлы, ихтирамлы, өлгөлө кеше. Уға ныҡлы һаулыҡ, шатлыҡ, ҡыуаныстарға төрөнөп, атайыбыҙ менән бер-береһенә терәк булып, балаларының изгелеген күреп, оҙон ғүмер кисереүен теләйбеҙ. Ҡәҙерлебеҙ, һинең менән тормошобоҙ бөтөн, аҙымдарыбыҙ ышаныслы. Тормош һынауҙарына бирешмәйенсә, ауырлыҡтар алдында баш эймәйенсә йәшәүҙән йәм табып, изгелектәреңдең игелеген күреп, балаларыңдың күңел йылыһын тоеп, ә бәхет-шатлыҡҡа, мул тормошта тигеҙ ғүмер кисерергә насыйп итһен Хоҙай. Ә балаларыңдың һәм йән-йәнсәрҙәреңдең яҡты киләсәген күреп, уларҙың һөйөнөстәренә ҡыуанып, донъя рәхәтлектәре кисереп, яҡындарыңа йәшәйеш сығанағы булып, күңелең нуры менән килер көндәребеҙҙе яҡтыртып йәшә. Һин беҙҙең менән йәнәшә атлаусы, беҙҙең йоҡобоҙҙо, тыныслығыбыҙҙы һаҡлаусы, бер күҙ ҡарашы менән беҙгә ышаныс биреүсе, көслө ҡулдарың менән ярҙам итеүсе кеше. Ҡайҙа ғына булһаҡ та, ҡайҙа ғына йәшәһәк тә иң тыныс, йылы, күңелде аңлап булмаҫлыҡ көс менән байытыусы урын бар. Ул беҙҙең әсәй-атай йорто. Беҙҙе, балаларыңды, кейәү-килендәреңде, йән-йәнсәрҙәреңде аралар алыҫ булыуға ҡарамаҫтан хәстәрләп тороуың, иғтибарың өсөн рәхмәт, әсәй. Оҙон ғүмер бирһен һиңә Хоҙай, һыҙламаһын аяҡ-ҡулдарың. Бәхет-шатлыҡ, һөйөнөстәр менән таҙалыҡта үтһен көндәрең. Ағым һыуҙар кеүек үтә ғүмер, үтһен әйҙә ул гел шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя именлеге юлдаш булһын һиңә һәр саҡта, тип үҙ теләктәрен еткерә тормош иптәшегеҙ Флорид, Ҡыҙҙарығыҙ Альбина, Эльвира, улығыҙ Илдар. Синең белән бергә, синең белән бергә тормыш юлларыннан атлыйбыз. Татлы мизгелләрне, татлы мизгелләрне йөрәк түрләрендә саклыйбыз. Күзләреңә карап, күзләреңә карап, гомерем буе сөярмен сине. Үзең генә ярат, үзең генә ярат, беркемгә дә бирмәс син мине. Янып көеп ярат, янып көеп ярат, һич сүндермә кайнар сөюне. Йөрәкләр серләшә, йөрәкләр гөрләшә, кичәбез мәхәббәт күлләрен. Диңгез төсле күзләр, диңгез төсле күзләр, күзләреңдә минем күзләрем. Күзләреңә карап, күзләреңә карап, гомерем буе сөярмен сине. Үзең генә ярат, үзең генә ярат, беркемгә дә бирмәс син мине. Янып көеп ярат, янып көеп ярат, һич сүндермә кайнар сөюне. Тормыш таңнарында, тормыш таңнарында салкын җилләр генә исмәсен. Мәңге бергә булыйк, мәңге бергә калыйк, арабызга ятлар кермәсен. Күзләреңә карап, күзләреңә карап, гомерем буе сөярмен сине. Үзең генә ярат, үзең генә ярат, беркемгә дә бирмәс син мине. Янып көеп ярат, янып көеп ярат, һич сүндермә кайнар сөюне. Көсле.